העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לישב בסוכה. דער אלטער רבי פסק'נט אז אז אויב מ'איז קובע עצמו על היין, אויב ס'איז קובע עצמו על היין, ס'הייסט אז מ'מאכט א, דאס איז א פארברענגען. אז מ'איז קובע עצמו על היין איז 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 קען מען מאכן א ברכה, און דער רבי האט עס אמאל געמאכט. וואס איז געווען? ס'איז געווען, ס'איז געווען איין איין יאר איז געווען וואס דער רבי האט פארברענגט, ס'איז דא אין אמעריקע איז דא, איר דארפט אפשר וויסן בעסער פאר מיר, אזא זאך וואס אין די, מ'רופט עס מיטוואך שטונדע, מ'רופט עס מיטוואך שטונדע, וואס מ'גייט אין די אין די פאבליק סקול איינמאל איינמאל א וואך אויף א שעה, איר ווייסט אזא זאך? דער פריערדיגער רבי האט עס מייסד געווען, אה? ווי הייסט דאס ווי? ווי הייסט דאס אין אמעריקע? Release time, release time. Release time. ר' שמחה ווערנער האט עס געהאט. א שעה, מיטוואך, מיטוואך א שעה צייט איז גייט מען אין פאבליק סקול, אין דער פריערדיגער רבי האט דאס מייסד געווען. אה, גוט מועד, גוט מועד. ווי הייסט דאס דער מיטוואך שטונדע? ווי הייסט דאס? אה? ווי הייסט דאס אין אמעריקע? Release time. Release time. אה. איז איז איין איין יאר געווען סוכות וואס איז געווען א פארברענגען פאר די קינדער. נאר די קינדער האבן געמעגט אריינגיין, נישט דארט אריינגיין קיין אנדערע. די קינדער און די מדריכים, מדריכים אויכעט. מדריכים. האט נישט געטארט אריינגיין, די בחורים האבן נישט געטארט אריינגיין, נאר די מדריכים. נאר מדריכים מיט מיט בייטאג, אויכעט בייטאג, נישט געווען ביינאכט, בייטאג, און און דער רבי האט געטרונקען נאר וויין, נישט געגעסן קיין מזונות, און האט געמאכט א לישב בסוכה, ממש די הלכה פון קובע עצמו על היין איז נישט, רעדט מען נישט דעם שיעור, מען רעדט אז א פארברענגען, אז קובע קובע אויף צו זיצן און רעדן און שמועסן. רבי'ס איז זיכער גענוג, עס קען זיין אפילו פון דעם, ס'איז נישט קובע עצמו על היין מיינט אז האט קובע געווען א אזוי ווי ס'דארף פארברענגען איז דא להבדיל אין גשמיות אויכעט, מ'זעצט זיך אוועקעט אויף א מיר נעכטן איינער אריבער געז א. טיול, דאס איז טיול. אז מ'גייט וואס זאגסטו? דאס איז דאס איז טיול, לטייל בסוכה. לטייל בסוכה, בסוכה איז. קען זיין, אבער קובע עצמו על היין איז א מפורש'ע הלכה אין אלטן רעבן. עצמו על היין איז נאר ווען איך גיי אריין אין סוכה ווייל איך וויל טרינקען וויין, אבער אז איך וויל אריינקומען אין סוכה ווייל איך וויל זיצן פארברענגען איז אפילו ווען איך דארף גארנישט עסן און טרינקען וויל איך. גוט בסדר, איך רעד וועגן די מעשה וואס איז געווען, די מעשה האט מען געזען ביים רעבן, ער איז אריינגעגאנגען ביים פארברענגען פון די קינדער, און ער האט ער איז אריינגעגאנגען אויפן פארברענגען פון די קינדער, אין איין רגע, ער איז אריינגעגאנגען אויף פארברענגען פון די קינדער, און האט געמאכט א ברכה אויף די וויין, און א לישב בסוכה ברבים האט עס געזען, יא. איך האב געהערט א אינטערעסאנטע זאך, נעכטן האט מיר א איד געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, איך מיין, איר מאכט דאך א פארברענגען איצטער בייטאג, ס'איז עפעס נישט אזוי רגיל, א יא? ניין, הא? וועט איר הערן א אינטערעסאנטע זאך וואס נעכטן האט מיר א איד דערציילט, אז ס'איז דא חתם סופר אויף קהלת, איינער פון אייך ווייסט פון א א? איז דער חתם סופר זאגט, וואס ליינט מען קהלת? וואס איז די טעם וואס מ'ליינט קהלת אין סוכות? איז דער טעם זאגט ער ווייל ווייל אז מ'זיצט אין אז ס'איז א זמן שמחה קען מען קען מען קען מען קען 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 זיין נישט קיין גוטע זאכן דערפאר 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 ליינט מען קהלת זאל וויסן הכל הבל ס'איז וואס וואסער זאכן קען זיין בשעת אין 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 זאגט דער חתם סופר אז דאס איז דער זיך צוזאמענקלייבן. האט מען געזונגען מיט א כלי, מיט א פידל, וואס האט מען געדארפט האבן די דא אין די ראשונים, איך האב נישט, דאכט זיך אז א רמב"ם איז דאס, אזוי דאכט זיך, אז כדי ס'זאל, אוי, יישר כח, יישר כח, כדי ס'זאל שורה זיין די נבואה, האט מען געדארפט האבן שמחה, איז דערפאר האט מען געברענגט א כלי, מען האט געזינגען, כדי צו ברענגען שמחה. קומט אויס אז דאס עפעס א שמחה איז עפעס א מן הקצה אל הקצה, אדער עס ברענגט נבואה, אדער עס קען חס ושלום ברענגען דער היפך. ס'איז נישטא עפעס א ענליכע זאך וואס בדרך כלל איז עפעס א גוטע זאך, אבער ס'זאל זיין די זעלבע זאך, זאל זיין עס דארף האבן א ביאור ווי אזוי דאס אזא סארט זאך, א שמחה איז. וואס זאגט איר? לאמיר הערן, איר האט עפעס א הסבר? אה? מען מוז דאך אזוי זאגן, אויב א שמחה איז נאר א שלעכטע זאך, האט נישט געטארט זיין קיין מצוה פון ושמחת בחגך. און וואס א מין סארט זאך איז דאס אחטא ואשוב? מען מאכט א שמחה, און נאכדעם פאסט מען באב, אפשר איז מען נכשל געווארן פון די שמחה. מאכט נישט קיין שמחה, עס מאכט נישט קיין באב. אמאל געהערט איינער גייט לכתחילה, עס אחטא ואשוב. איך על כרחך אז אויף די שמחה וויל מען נישט מוותר זיין. איך וויל נישט מוותר זיין אויף די שמחה, און פון דעסטוועגן ווייסט מען אז די שמחה איז מסוכן, וואס טוט זיך דא? איך קלער אז ס'דא פון רבי'ן רש"ב, דער רבי פלעגט עס אלעמאל מצטט זיין. ס'דא פון רבי'ן רש"ב איז דא א ספר, א המשך, רופט זיך ושמח תשמח. דאס איז א קבוצה פון כך וכך מאמרים וואס דער רבי רש"ב האט געזאגט ביי די חתונה פון פריערדיגן רבי'ן. אנגעהויבן מיט די סמיכות צו די חתונה, עס איז מסתמא דער אויפרוף אויף שמחה, דאס איז געווען ושמח תשמח, און דארטן רעדט זיך אסאך וועגן שמחה. און דארטן שטייט, וואס איז די הגדרה פון שמחה, וואס איז דאס שמחה? שטייט דארטן אז דער גדר פון שמחה, דער רבי פלעגט עס אסאך מאל מציין זיין, אז דער גדר פון שמחה איז שמחה פורץ גדר. דער מהות פון שמחה איז א מענטש גייט ארויס פונעם גדר. דאס איז דער מהות פון שמחה. אז א מענטש איז היפך השמחה, איז ער, דאס קען ער נישט, דאס שמעקט אים נישט, דאס איז נישט גוט, דאס געפעלט אים נישט. אז א מענטש איז בשמחה, גייט ער ארויס פון גדר. דאס איז דער מהות הגדר, אזוי איז ער מגדיר שמחה. ער גייט ארויס פון שמחה פורץ גדר. עס איז נישט נאר א דבר נוסף פון שמחה. דאס איז מסביר דער רבי רש"ב אז דאס איז דער מהות פון דעם. איז איך קלער אז דערפאר איז דאס סיי א מעלה און סיי עס קען ברענגען, לאמיר פריערט אנהייבן מיט די מעלה, אז כדי זאל שורה זיין די נבואה, נבואה איז דאך א העכערע זאך, ס'איז העכער ווי דער מענטש. נבואה איז דאך באמת נישט שייך צו קיין געווענטליכן מענטש איז דאס נישט שייך. ס'איז א העכערע זאך. איז דער ערשטער תנאי איז אז ער זאל זיין בשמחה. אז זיין בשמחה גייט ער ארויס פון זיך, קען ער ארויסגיין פון אלע הגבלות, ממילא קען זיין אז עס זאל שורה זיין די נבואה. דאס איז די מעלה וואס איז דא אין שמחה. וואס קען זיין דער חסרון? אז א מענטש גייט ארויס פון זיך, איז קאנטראלירט ער נישט. ער קען נישט קאנטראלירן, ער קען נישט, דא אזעלכע זאכן וואס בשעת ער איז נישט בשמחה, האט ער מורא, אפשר, ער טראכט, ס'קען זיין א חסרון, ס'קען זיין אהער, ער קאנטראלירט. בשעת וואס א מענטש איז בשמחה, וויבאלד ער גייט ארויס פון זיך, און ער גייט ארויס פון די הגבלות, קען זיין א מצב אז ער קאנטראלירט נישט, ער טראכט נישט צופיל, ער טראכט נישט צופיל. איז במילא, די מעלה פון דעם איז דער ארויסגיין פון זיך. אבער א מענטש גייט ארויס פון זיך, איז בו בזמן, איז ער גייט ארויס פון נישט נאר פון זיינע הגבלות, ער גייט ארויס פון אנדערע הגבלות אויכעט. אויב ס'דא אזעלכע זאכן וואס על פי תורה טאר מען נישט טון, פארוואס? ווייל מען קען נכשל ווערן אין פארשידענע זאכן, איז בשעת ער איז בשמחה, זאגט ער, נע, ס'וועט נישט זיין, ס'וועט נישט שאטן, ס'וועט גארנישט זיין, מען קען, מען קען, ס'וועט מיר נישט שאטן, איך וועל אכטונג געבן, ער גייט ארויס פון הגבלות, איז הגבלות איז א מעלה, א מענטש אז ער איז בהגבלות, דאס איז סייגים, סייגים. די גאנצע יסוד פון אידישקייט איז געבויט אויף סייגים, א מענטש מאכט א סייג, איז בשעת א מענטש איז גייט ארויס פון הגבלות גייט ער ארויס פון די סייגים, דאס איז קען שאטן, קען זיין א געפערליכע מעשה, איז דערפאר איז דאס איז די חסרון וואס איז דא אין שמחה. אבער מצד צד שני די מעלה פון שמחה איז אז א מענטש גייט ארויס פון זיך איז קען ער נעמען אזעלכע זאכן וואס איז מער ווי ער וואס ער איז באופן ער קען נעמען זאכן וואס איז מער ווי ער אליין. בעצם איז עס תלוי. אה? בעצם תלוי וואס איז דער מענטש ווען ער גייט ארויס פון זיין הגבלות וואס איז זיין מהות? וואס איז ער אליין? ווען ער גייט ארויס פון זיין מהות איז ווערט ער א נביא, איז ער א נביא. אויב ער גייט ארויס ווערט ער א. דא זעט מען א מורא'דיגע זאך אז אפילו ווען די מהות ווען ער גייט ארויס איז ער נישט אזא גרויסע ירא שמים, איז אויך דא א מצוה אז ער דארף זיין בשמחה. ער דארף נישט האבן שומרים, אבער ס'איז נאך אלץ דא אזא איד, זיין מהות איז ווען ער גייט ארויס פון זיינע הגדרות און זיינע הגבלות, קען ער צוקומען צו עבירות, אפילו אויף אים איז דא א מצוה. וואס מען זעט, אה, איר הערט זינגען? ס'שטערט, ס'שטערט. ס'שטערט, דאס איז דער שכן דא, די שכנים. מיר שטערט דאס, כ'על אפשר אנטון די. איך הער אייך נישט אזוי גוט צוליב דעם, כ'על אנטון די. זאגט ער. נאך אביסל. מען הערט מיר, יא? יא, מען הערט, מען הערט. אה, איך הער אייך אויך, איצט הער איך גוט אייך. אינטערעסאנט אז וואס האט מען געטון אויף צו אכטונג געבן אויף די שמחה? מען האט געשיקט, בית דין האט געשיקט שלוחים. דאס הייסט ער אליין קען אויף זיך נישט אכטונג געבן יעמאלט, אבער ער דארף זיין שמירה מבחוץ. שמירה מבחוץ, דאס האט בית דין געדאגה'ט. איז דאס הייסט אז ער קען נישט דאגה'ן, דארף א צווייטער דאגה'ן. איז עס קען זיין אז מאי טעמא איז ביי חסידים אז מ'איז געזעצן צוזאמען איז ווער ס'ווייסט אז בשעת מ'איז געווען בשמחה אויף פארברענגען האט מען אויכעט געזאגט חסרונות איינער דעם צווייטן. מ'האט דערציילט ס'איז שוין געווען אזא מצב אז מ'האט שוין אפילו מורא געהאט אז טאמער וועט יענער זאגן צופיל חסרונות. איז קען זיין אז דאס רופט זיך שמירה מבחוץ, דאס יעמאלט אז מען טוט דאס ביי פארברענגען, אז איינער פון אהבת פון אהבה, נישט פון חס ושלום, זאגט דעם צווייטן דברי תוכחה, דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס איז געווען ביי א חסידישער זיץ. כ'האב געזאגט אז דער חתם סופר זאגט אז דאס איז די מורא'דיגע ווערטער אז דער זיצן צווישן אידן כדי צו זיין דבוק אין אייבערשטן, דאס איז דער גאנצער תכלית פון א אידן. איז זאגט איינער דעם צווייטן אויכעט זאכן וואס ער דארף מתקן זיין. ממילא דאס קען זיין אין די שמירה אויכעט. ער אליין קען טאקע נישט היטן, אבער א צווייטער גיט אכטונג אויף אים. ער זאגט אים און ער זאגט אויף קריק, איז במילא איז דאגה'ט איינער פארן צווייטן. לחיים לחיים. נו זינגט נאך א ניגון, זינגט נאך א ניגון, נו. מ'דארף זאגן די מארגנים זאלן זען ס'זאל זיין א מנגנים, נו. חיים, חיים ולברכה. Das mal ein bisschen stärker. So, ja, besser. Jetzt ist deze derste. Schön etwas da. Zack. Sag sicher. שומעים ונפסק, שומעים ונפסק, מה זה? יעקב וידל. Ihr hört mir? Ja, ihr hört mir. Ah, oh, ist der Erich, ja. Sie tun in Kammer Plätze, wo sie steht, a Simche verbunden darf mit Bittel. Was lechoire is the start of the Sasre. Bittel in Simche, lechoire start of the Sasre, ne? Also ein Mensch bei Bittel, lechoire, das bringt das Atzwes, Mechires Rola Jöse, aber nicht Simche. Aber sie steht in Kammerplätze, als Davke Bittel bringt zu Simche. Sie da am meisten von Friedrich Rem, Regelt Rabbi Shlomo Chaim, der Maschpia. Als sie gewinnen Sukkes, als jeder erzählt, hat der Friedrich Rebbe gesagt, sie sind nicht wenn die Simche. Sie sind nicht die Simche, das ist so. Aber ich habe gesagt, dem größten Al-Chet, ich gewohne Simche. Also, sie gehört. Ja. Mein Geld von dem. Er zu weiß, Geld von Friedrich Rebbe allein, also ich verstehe. Seht ihr das jetzt? Eben sie steht nicht in die Sicher, es hat das Geld von Rebbe allein. Also ich denke, dem Nusach wird gesagt, aber ich habe gesagt, dem größten Al-Chet, hat gerät hier nur auf sich. Aber ich habe gesagt, dem größten Al-Chet, ich gewohne Simche. Nu, ist doch was, als er heuer als Gula auf Simche ist, darf um Teines auf sich, und Al-Chet, und Al-Chet. Der fragt Menschen in Gaza und der sagen, dass sie Punkt verkehrt. אויב עס איז אויב עס על חטא איז דאך עס היפך פון שמחה. און מיר ווייסן טאקע אז ס'איז דא מרירות און ס'איז דא שמחה, אבער זאגן אז דווקא מרירות איז ברענגט שמחה, ווי אזוי פארשטייט מען דאס? איז באמת באמת דאס וואס די וועלט פארשטייט דאס נישט, ווייל די וועלט ווייסט נישט וואס שמחה איז. ס'דא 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 שטייט אז קליפה איז כקוף בפני אדם, קליפה איז זיך מדמה צו קדושה כקוף בפני אדם, אזוי ווי א קוף, וואס איז א קוף? א בוזשאנקע, א ווי זאגט מען ביי אייך אין ווי זאגט מען אויף ביי אייך דא אין ארץ ישראל זאגט מען א בוזשאנקע, אה? ווי זאגט מען ביי אייך וואס איז א קוף? אה? יא, אזוי איז קליפה זיך מדמה צו קדושה. איצטער אזוי, לאמיר זיך אריינטראכטן וואס געשענט ביי דעם קוף. דער קוף, די חיצוניות מאכט ער נאך אזוי ווי קדושה. דער מענטש ער עסט, מאכט ער אויכעט אזוי. אבער די פנימיות קען ער נישט נאכמאכן, די פנימיות איז ער א קוף און ער איז א מענטש. יא. איז אבער די חיצוניות מאכט ער נאך. איז נאכמאכן, ער קען נאכמאכן שמחה, ער קען נישט האבן קיין שמחה אמיתית. קדושה, קליפה קען נישט האבן קיין שמחה אמיתית. און דאס איז א סימן אויף קדושה, אזוי שטייט, א סימן אויף קדושה אז איינער איז בשמחה. איז איי איי ער קען דאך מאכן פארשידענע סיבות אויף שמחה, דאס דאס איז ס'איז דומה צו שמחה, ס'איז נישט שמחה. ווייל די אמת'ע הגדרה פון שמחה איז ארויסגיין פון זיך, דאס איז די אמת'ע הגדרה. און קליפה קען נישט מאכן אזא זאך, קליפה זאל מאכן שמחה פון ארויסגיין פון זיך, איז דאס היפך די גאנצע ענין פון קליפה. די גאנצע מהות פון קליפה איז ישות. דאס איז די גאנצע מהות פון קליפה. איז אויב ער גייט אויב ער גייט ארויס פון זיך אז בביטול איז דאס נישט קליפה, איז מילא קליפה קען אפילו נישט מאכן אפילו ווי א קוף קען ער אויך נישט נאכמאכן. ער קען עס נישט נאכמאכן, ער קען נאר נאכמאכן די חיצוניות פון דעם. די חיצוניות פון דעם אז ער טאנצט ווי א בוזשאנקע, ער טאנצט ווי א טאנצן, טאנצן ווי קדושה קען ער, אבער זיין בשמחה ווי קדושה קען ער נישט. ווייל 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 דער ענין פון קליפה, די גאנצע זאך איז נאר ער טראכט וועגן זיך. איז דאס תרתי דסתרי. קען ער נישט זיין באמת בשמחה קען נישט זיין. דערפאר איז שמחה אמיתית איז א סימן אויף קדושה. איצטער ווייסט איר וואס איז א סימן אויף שמחה אמיתית? איר ווייסט וואס איז דער סימן? ווי אזוי דערקענט מען צו ס'איז שמחה אמיתית, צו ס'איז נישט קיין שמחה, צו ס'איז א שמחה דקדושה, נישט קיין שמחה דקדושה? וויבאלד א שמחה דקדושה איז געבויט אויף ביטול, איז אויב ער בשעת ער איז בשמחה גיט ער מער צדקה, איז דאס די שמחה דקדושה. און אויב ער בשעת ער איז בשמחה טראכט ער מער וועגן זיך, און ער וועט געבן ווינציגער א צווייטן, איז דאס קליפה. דערפאר איז איינע פון די זאכן וואס איז דא יום טוב, אז מען דארף לאך לב נתקעים, מען דארף לשמח לב נתקעים. אינטערעסאנט אז דער רמב"ם איז מסביר אז אויב איינער איז פרייליך און ער איז נישט משמח לב נתקעים ביום טוב, זאגט ער דאס איז דאס נישט קיין שמחה, דאס איז שמחת כריסו, איר ווייסט פון אזא לשון אין רמב"ם? ס'הייסט נישט אז ס'פעלט עפעס א פרט. איר ווייסט אוואו דער רמב"ם איז, אה? איר ווייסט אוואו דער רמב"ם, איר האט דאך ביי אייך ספרים, אה? אין סוכה נישט לעבן די ספרים די סוכה, אה? די סוכה לעבן די ספרים. מ'קען אריינגיין. איינער קען עס ברענגען, זען דעם לשון הרמב"ם, איך געדענק אז פון לשון הרמב"ם איז נראה, לשון הרמב"ם, פון לשון הרמב"ם איז נראה. אלע לערנען דא רמב"ם, אלע קענען, אלע לערנען דא רמב"ם. יא. איך געדענק אז פון לשון הרמב"ם איז נראה, נישט אז ס'איז עפעס א חסרון, נאר אויב ס'איז שמחת כריסו איז עס קיין שמחה נישט. ווייל דער מהות האמיתי פון שמחה דקדושה איז ארויסגיין פון זיך, ער פרייט זיך מיט זיין בויך, איז דאך עס מיט זיך, ווי איז עס? להחיות לב נתקעים, דאס איז דער מהות פון שמחה. דאס איז דער מהות פון שמחה. Oh, it's Yom Tov. Oh, Chaim, Chaim. Oh, זאג דעם לשון. מי שלא ירדה נאכאמאל, ווי? נאכאמאל, נאכאמאל, זאג. כ'האב נישט געהערט גוט, זאג נאכאמאל. כשהוא אוכל ושותה. האקט זיך אפ. דליה, מה זה נפסק? באמצע זה נפסק. ס'איז עפעס חיבורים כאן חלשים באיזה מקום. רעדט שהאינטערנט לא. רגע כן, רגע לא, רגע כן, רגע לא. זאגט נאכאמאל. איר הערט מיר, הערט מיר גוט. קענט איר זען? אה, אה, ווי שטייט אה? אה. שאוכל ושותה דארטן. שאוכל ושותה, יא. חייב להאכיל לגר, ליתום ולאלמנה. יא. שאר העניים האומללים, אבל מי שנועל, אבל מי שנועל דלתות בחצרו ואוכל ושותה, הוא ובניו ואשתו ואינו מאכיל לעניים ולמרי הנפש, אין זו שמחת אלא שמחת כריתות. אין זה שמחה, אין זה שמחה, ווי דער לשון, אין זה שמחה. אין זה שמחת מצוה, אלא שמחת כריתו. אה. ושמחה זו קלון היא. ושמחה זו? קלון היא. ווי? קלון, קלון, קלון. קלון, קלון, קלון. קלון, ס'איז א בושה. בושה. אה. יישר כח. וואס זעט מען? אז דער ענין וואס מ'איז משמח אנדערע, דאס איז דער מהות פון די שמחה. דאס איז דער מהות פון די שמחה. דאס הייסט ער איז ארויסגעגאנגען פון זיך און ער טראכט וועגן א צווייטן. און טאמער טראכט ער נאר וועגן זיך, איז דאס א, איז דאס א, איז דאס שמחת כריתו, ס'איז א קלון, ס'איז נישט קיין שמחה, ס'איז די היפך פון שמחה. דאס איז דער חילוק פון שמחה דקדושה און שמחה דקליפה. נאר אזוי ווי, אזוי ווי קליפה איז זיך אויך מדמה צו קדושה, איז מען זיך מדמה צו דעם אויכעט. אבער אבער ס'איז נאר א דמיון, אמאל געזען פון, געדענק נישט פון וועמען, צו פון רבי'ן רש"ב, אז פאראנען ישמעאל, ישמעאל איז דאך איז דאך חסד חסד דקליפה, אברהם איז חסד דקדושה, ישמעאל איז חסד דקליפה. און די זעלבע זאך איז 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 יצחק איז גבורה דקדושה, און עשיו איז גבורה דקליפה. וואס איז דער חילוק פון ישמעאל וואס איז חסד דקליפה צו חסד דקדושה? חסד איז התפשטות. חסד איז התפשטות. אז אז וואס איז דאס די קדושה? אז ער האט עפעס ער גיט ער א צווייטן. דאס איז חסד דקדושה. וואס איז חסד דקליפה? אויך התפשטות, פארוואס התפשטות? ער מאכט א שמחה, ער מאכט א גרויסן א גרויסן רעש, און א גרויסן זאל, און ער ברענגט אסאך מענטשן, און ער ברענגט גרויסע זינגערס, אלץ כדי שיהא שמו הולך למרחוק. איז דאס איז דאס איז דאס אלץ צוליב צוליב זיין ישות? איז דאס דומה צו קדושה? חסד דקליפה איז דומה צו חסד דקדושה מיט דעם וואס איז התפשטות, אבער אבער התפשטות דקדושה איז ער מוותר אויף זיך. אז ביטול אויף זיך גיט ער אנדערע. חסד דקליפה איז ווי שטייט כל זה אכניס בקל וחומר, ער גיט אנדערע ווערט די ישות זיינע גרעסער. נישט אין דער מאמר איז דאס דא. איז יא איז על דרך זה דאס אויכעט. איינער וואס ער לאדנט געסט, בדרך כלל איז אז מ'לאדנט געסט איז נישטא זיך קיין גרויסע כבוד פון דעם. איז מיינט ער טאקע יענעם צו משמח זיין. ער מיינט יענעם צו משמח זיין, איז דאס איז קדושה, דאס איז א סימן פון קדושה. דאס איז ארויסגעגאנגען פון זיך. דאס איז ארויסגעגאנגען פון זיך, דאס איז שמחה דקדושה. טאמער טראכט ער נאר וועגן זיך, איז דאס נישט קיין חסרון, איז ווי דער לשון הרמב"ם, אז אינגאנצן קיין שמחה נישט, נישט דאס איז שמחה. זאכן. אה? דאס האט מסביר געווען וויאזוי ווייסט מען וואס ביטול פארוואס אלע נאכאמאל. איך האב נישט מסביר געווען פארוואס דער ביטול ברענגט שמחה. ער האט מסביר געווען ווי קען מען וויסן וואס איז ביטול, וואס איז שמחה דקדושה, וואס איז די קליפה. אבער פארוואס ביטול ברענגט שמחה? ברענגט שמחה? וואס איז דאס איז שמחה? מאכט דאס גייט אויס און זי הערט נישט. דאמאלס זעט ער יא. דאס איז נאך שמחה דעמאלס פשט קען ער אלץ מקבל זיין באופן שמחה, באופן פון ביטול. סתם ארויסגיין מיט די שמחה. גייסט ארויס פון זיך, הערסט העכער, הערסט העכער, דאס ברענגט שמחה. זיך ארויסגיין פון זיך ברענגט נישט קיין שמחה. ווען דו גייסט אויף זיך קענסטו עפעס אנדערש, העכער, דעמאלטס קען זיך געבן. מאמענט קען מען זען. Ay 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 ay. או, איז געפרעגט, ווער געווען דער שואל, אבי דער שואל אבי? ווער האט געפרעגט אז פארוואס ביטול איז א סיבה? איך האב געזאגט, אבער דארף אה, איר האט געפרעגט? אה, איך האב נישט געהערט ווער ס'האט געפרעגט, יא. איז אזוי, וויבאלד אז דער גאנצער מהות פון שמחה איז ארויסגיין פון זיך, איז יעמאלט איז אזוי, ער דארף, א מענטש דארף זיין פרייליך נישט מיט זיך. טאמער איז ער פרייליך מיט זיך, גייט ער דאך אריין אין זיך, קען נישט זיין קיין שמחה ער זאל ארויסגיין פון זיך. אז ער איז בביטול איז ער איז גארנישט. מיט וואס איז ער פרייליך? ער איז פרייליך מיט דעם וואס מען גיט אים. לאמיר זאגן יום טוב, סוכות. וואס איז די אמת'ע שמחה? די אמת'ע שמחה איז אז אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות, וקדשתנו במצוותיך, וקרבתנו ממכנו לעבודתך, ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת, ותתן לנו השם אלוקינו, האסט אונז געגעבן, האסט אונז געגעבן, און וואס זענען מיר? אונזער מעלה רעדט מען נישט, אדרבה אתה בחרתנו, ידוע אז בחירה, דער עיקר ענין פון בחירה איז אז ס'איז אז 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 ס'איז דא א א איז למעלה מהטעם, ס'איז אז מ'זאל פרעגן פארוואס טאקע דער אייבערשטער אויסגעקליבן אידן דווקא, און נישט און נישט איבער זייערע מעלות. איר ווייסט אז עס שטייט אין מהר"ל, איר ווייסט פון דעם? ס'איז א קשיא פון רמבן, דער רמבן פרעגט א קשיא, א קשיא פון רמבן, שטייט אז דער אייבישטער זאגט אברהם אבינו, ויאמר השם אל אברהם, שטייט דארטן אז וימת תרח בחרן, ענדיגט זיך ענדיגט זיך ענדיגט זיך פרשת נח, הייבט זיך אן את פרשת לך לך, ויאמר השם אל אברהם לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ושם אעשך לגוי גדול, פארוואס? וואסערע מעלה איז דא אין אברהמ'ן וואס האט אים געזאגט די אלע זאכן? שטייט נישט אין די תורה גארנישט. ביי נח'ן שטייט נח איש צדיק, און דער אייבערשטער האט אים געהייסן מאכן א תיבה, כי אותך ראיתי, שטייט א טעם, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה, אברהם שטייט גארנישט. דער רמבן פרעגט דאס. אין חזל שטייט אז אור כשדים איז געווען איז געווען א מעשה אז ס'איז געווען א נמרוד, דאס איז אין חזל, אבער אין פשטות הכתובים שטייט גארנישט. פרעגט דער רמבן וואס שטייט נישט קיין נתינת טעם פארוואס? למה? אזוי פרעגט דער רמבן. דער מהרל אין נצח ישראל דאכט זיך אין נצח זאגט דער מהרל אז ס'האט געמוזט זיין אזוי. ווען דער אייבישטער וואלט אויסגעקליבן אברהמ'ן צוליב א געוויסע סיבה, וואלט געווען תלוי ועומד מיט די קינדער, צו דער אייבישטער איז בוחר אין די קינדער אויכעט צו נאר אין אברהמ'ן, ווענדט זיך, אויב די קינדער האבן די מעלה פון אברהמ'ן איז ער בוחר אין די קינדער אויכעט, אבער א קינד וואס וועט נישט האבן די מעלה פון אברהמ'ן עט ער נישט בוחר זיין אין אים. און וויבאלד דער אייבישטער האט בוחר געווען אברהמ'ן בזרעו אחריו ווי מען זאגט, מען זאגט דאך אין יעדן טאג אין ויברך דוד, ומצאתי את לבבו נאמן לפניך, בחרתי מברית את הכנעני והחתי האמורי הפריזי היבוסי לתת לזרעו, האט בוחר געווען אויך בזרעו, און זרעו, וואס ווייסט ער וואס וועט זיין מיט זרעו? איז איז וואלט דער אייבישטער נישט געקענט בוחר זיין אין אברהמ'ן, אזוי שטייט אין מהרל, האט ער נישט געקענט בוחר זיין אין אברהמ'ן צוליב א מעלה, האט ער בוחר געווען אפילו אן מעלות. אזוי שטייט אין מהרל, דאס איז דא אין חסידות איז דא אריכות טאקע אז בחירה, דערפאר שטייט אין אלטן רבי'ן אין תניא אז דער עיקר ענין פון לשון בחירה איז אויפן גוף דווקא, ווייל דער גוף פון א פון איז בדומה, דער גוף פון א אידן איז בדומה לכל הפחות צו א גוי, און דער אייבישטער האט בוחר געווען א גוף פון א אידן, אבער מצד די נשמה איז דאך עס אינגאנצן א אנדער זאך, לייגט זיך נישט דער לשון בחירה, בחירה איז פון צוויי דברים דומים. הייסט דאך אויס אז דער גאנצער ענין פון בחירה, אתה בחרתנו מכל העמים, איז למעלה מן הטעם. הייסט דאך אויס אז ס'איז נישט וואס איך פריי זיך מיט זיך. ס'קומט צו גיין תורה, ס'קומט צו גיין, ס'קומט צו גיין שמחת תורה. וואס פרייט זיך א איד? אז איז פאראן, פאראן אזא, איז פאראנען א, פאראן אזא אויסשפראך ביי די, איך ווייס ביי וועמען צו זאגן, איך ווייס נישט ביי וועמען פונקט, אז איינער וואס ער לערנט נישט קיין תורה א גאנץ יאר, וואס איז ער פרייליך שמחת תורה? איז כאילו אז דאס וואס א איד איז פרייליך שמחת תורה ווייל ער האט געלערנט די תורה א גאנץ יאר. אז איינער האט נישט געלערנט די תורה א גאנץ יאר, וואס פרייט זיך שמחת תורה? אזוי פרעגט מען פאר א קשיא. זאגט מען א תירוץ, אז מען פרייט זיך ווייל מיין ברודער האט געלערנט תורה. אה, איז געהערט אמאל די קשיא מיט א תירוץ. על פי חסידות הייבט זיך נישט אן די קשיא, מען דארף נישט קיין תירוצים. אויב ער פרייט זיך ווייל ער האט געלערנט תורה און ער פרייט זיך מיט זיך, איז דאס הייסט נישט שמחת תורה. שמחת תורה איז, איך שטייט אין חסידות מפורש, אז שמחת תורה טאנצט מען מיט א פארמאכטע ספר תורה. פארמאכטע ספר תורה הייסט דאך אז נישט וואס מען האט געלערנט די תורה, וואזשע פרייט מען זיך? וואס נתן לנו את תורתו. נאר וואס, אויב טאקע דו פרייסט זיך מיט די תורה, דארפסטו לערנען, איז דאס מכאן ואילך, מכאן ואילך. די וועלט זאגט דאך אז וואס איז דער חילוק פון חתן תורה מיט חתן בראשית? חתן תורה איז ער האט געלערנט און ער ענדיגט די תורה, חתן בראשית איז וואס ער הייבט ערשט אן צו לערנען. איז אויב איר ווייסט אז דער כיבוד פון די רעבעס, ביים רעבן איז אזוי געווען, דאס איז געווען דער כיבוד פון רעבן, דער אנדערע נעמען ביידע חתנים, דאס איז א זעלטענע זאך, אבער כ'האב זיך אינטערעסירט גראדע היינט וועגן. אז דער כיבוד פאר א רב נעמט מען ארויס אין תורה, אבער דער כיבוד פון א רעבן נעמט מען ארויס אין בראשית. ווייל איר ווייסט אז ס'איז דא א רב און א רבי, וואס איז די חילוק פון א רב מיט א רבי ווייסט איר? דער יוד שטייט כל רב מבבל וכל רבי מארץ ישראל, איז מען מסביר אין חסידות אז א רבי האט דעם יוד, ער האט די שפלות, ער האט די שפלות האט ער, דאס איז א רבי, א רב האט וואס א רב האט, די מעלה פון א רב איז ער לערנט תורה און ער ענדיגט די תורה און ער מאכט א סיום, ער איז חתן תורה, אבער א רבי'שער כיבוד איז חתן בראשית, ער האט דעם יוד, דאס הייסט אז ער האלט אז ער הייבט ערשט אן צו לערנען, הייסט דאך אויס אז נישט ווייל ער האט, ער פרייט זיך וואס דער אייבישטער האט געגעבן די תורה, ער פרייט זיך מיטן אייבערשטן, ער פרייט זיך אז ער האט באקומען א מתנה העכער ווי זיך, יעמאלט קען זיין שמחה. אבער אויב אז איינער האט ישות, איז אז איינער האט ישות איז דער יש וויל אלעמאל, נו וואס האסטע פון דעם? דא אין ארץ ישראל איז דא אזא אויסשפראך, מען קומט עפעס מציע זיין איינעם פרעגט ער מה יהיה לי מזה? אויף אידיש מיינט עס וואס וועל איך האבן פון דעם? אין אמעריקע איז אויך דא אזא אויסדריק, הא? אויף ענגליש איז דא אזא אויסדריק, הא? ווי זאגט מען אויף ענגליש מה יהיה לי מזה? ווי זאגט מען? אה? זאגט, זאגט! אה? ס'האט אויף אלע שפראכן זאגט מען עס. יא, אה? אלע שפראכן זאגט מען. דאס איז די ישות פון קליפת נוגה. קליפת נוגה איז די ישות וואס ער טראכט וועגן זיך, דאס איז די קליפה. איז אויב ער איז פרייליך, ער האט געמאכט א גוטן געשעפט איז ער פרייליך. איז דאס דאס איז אזא סארט שמחה פון א קוף בפני אדם. א קוף בפני אדם. עס איז נאר דומה צו שמחה. עס קען נישט זיין קיין אמת'ע שמחה. דווקא סוכות, אתה בחרתנו איז אלע ימים טובים. אה? אתה בחרתנו איז זאגט מען דאך אלע ימים טובים. וואס איז סוכות איז? רעד העכער. פארוואס סוכות דווקא? אתה בחרתנו. אה, איז אינטערעסאנט, סוכות איז א זמן וואס א מענטש גייט ארויס פון זיך, ער גייט ארויס פון דירת קבע און זעצט זיך אוועק אין א דירת עראי, אין א דירת עראי גלייכן זיך אויסעט אלע, ער נישט מיוחד. דער חילוק פון דער חילוק א גאנץ יאר פון א גביר מיט א פשוט'ן איז אין די דירת קבע. אויב היינט היינט איז מאכט איינער די סוכה אויך פאר א דירת קבע, ער מאכט דארטן דאס איז שוין דאס איז שוין ער דארף האבן רחמי שמים זאל עס נישט קאליע מאכן. מען דארף מען דארף מען דארף זיין א דירת עראי, א דירת עראי הייסט א מענטש גייט ארויס פון זיך, ער גייט ארויס פון זיך יעמאלט קען זיין שמחה כדבעי, אבער אויב ער גייט אריין אין זיך ער האט א גרעסערע דירה און א שענערע און א און ער איז מער ווי דער חבר, דאס איז דאך ישות, דאס איז א סתירה צו שמחה. כ'האב אמאל געזאגט אויף א אויף א אויף א אויף א אויף א אויף א שבע ברכות אז שבע ברכות א חתן און חתן כלה איז בשמחה, וואס איז די שמחה? קען איז דא אזעלכע וואס זיי טראכטן אז א חתן איז פרייליך אז ער האט געקראגן א כלה, און די כלה איז פרייליך אז זי האט געקראגן א חתן, נו, הייסט דאך אויס אז דאס איז א שמחה פון ישות. א שמחה פון ישות איז דאך נישט קיין אמת'ע שמחה. נו, וויאזוי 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 איז דאס טאקע? איז באמיתו של דבר אז מען ווייסט וואס איז חתונה האבן איז דאס פונקט פארקערט. א א א חתן איז דאך זיכער דער תפקיד זיינער א משפיע. דאס איז ער האט א געלעגנהייט צו געבן. א כלה, וואס האט דער אייבערשטער געזאגט, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו, מאכן א עזר, איז דער חתן האט וועמען צו משפיע זיין, און די כלה האט וועמען צו העלפן, דאס איז די שמחה. דאס איז די שמחה פון חתונה, אז מען שטעלט אוועק אט אזא שמחה, אז ער פרייט זיך וואס יענער, יעדער איינער פרייט זיך וואס ער טוט, ער העלפט פארן צווייטן, איז דאס איז שמחה של קדושה. אבער אז איינער פרייט זיך וואס ער האט און ער האט מער ווי א צווייטער, אז מען פרייט זיך וואס מען האט אליין, מוז מען צולייגן, אויב א צווייטער האט אויכעט טויג עס שוין נישט. אויב ער פרייט זיך מיט דעם וואס מ'האט אים געגעבן, ארט נישט אז ער האט געגעבן א צווייטן אויכעט. אז איינער פרעגט זיך וואס אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, וועט מען אים זאגן וואס איז די גדלות פון דיר, יעדער איד האט דאך עס, וואו איז דער חסרון? ס'איז נישט קיין חסרון. אבער אז איינער פרייט זיך מיט א שמחה פון ישות, איז ישות אלעמאל איז געבויט אז איך האב און יענער האט נישט. מיט דעם דערהערט זיך די אייגענע ישות. איז אין קדושה איז פארקערט, אין קדושה איז פארקערט אז אין א ציבור איז דא מער שמחה, אין קליפה איז פארקערט די מעשה. אבער כ'האב אמאל געהערט, ס'איז א מעשה שהיה, אז איינער איז געזעצן אין א אפיס פון א גביר, און ער שטעלט אים פאר דעם נייעם אוטא וואס ער האט געקויפט, און מיט אזעלכע, מיט א פנים של שמחה, מיט א, ער שטעלט פאר ווי דער אוטא, וואס איז די מעלות פון דעם נייעם אוטא, און די שיינקייט און די דאס, און מיטאמאל ווערט איז ווערט נשתנה זיין פנים דעם גביר'ס וואס ער שטעלט פאר. קיצור פרעגט ער וואס איז געשען? ס'איז געווען א זייער א שיינער אפיס וואס איז געווען אלץ מיט גלאז, האט מען געקענט זען אינדרויסן האט מען געזען אלץ וואס טוט זיך, מען קען אלץ וואס טוט זיך אינדרויסן, מיטאמאל זעט ער אז זיין שכן פון א צווייטן אפיס איז געקומען מיט א אוטא וואס איז נאך שענער ווי זיינער, האט ער אין איין רגע פארלארן דעם גאנצע שמחה פון זיין אוטא. יא, פארוואס? ווייל אויב ס'איז א שמחה פון ישות, עס מוז זיין אז איך האב יא און יענער האט נישט. דאס איז קליפה. דאס איז שמחת כריסו. שמחת כריסו הייסט נישט קיין שמחה. איז דער ערשטער תנאי אין שמחה איז אז ער האט ביטול. ער האט ביטול, אז ער האט ביטול הייסט אז איך אליין בין גארנישט. די אמת'ע שמחה פון תורה איז, די אמת'ע שמחה פון א יום טוב אז איך האב גארנישט, באמת בין איך נישט ווערד אז דער אייבישטער זאל מיר געבן אזא יום טוב. און דער אייבישטער האט מיר געגעבן דעם יום טוב לפנים משורת הדין. ווייל דער אייבישטער האט מיר געגעבן, נישט ווייל, נישט ווייל, נישט ווייל איך בין, ס'איז נישט בזכותי, ווי שטייט דארטן אז דער אייבישטער האט געזאגט אידן וואס זענען אריינגעגאנגען אין ארץ ישראל, אל תאמרו אז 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 איך גיב אייך ארץ ישראל ווייל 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 ווי דער לשון נו, געדענק נישט דעם לשון אבער. אה? ווי? לא בצדקתך. לא בצדקתך. אז א איד זאגט אז איך קריג דעם יום טוב סוכה בצדקתך, כ'האב געהאט א גוטן ראש השנה האט מיר געגעבן סוכות, האט ער קיין סוכות נישט. ער דארף ארום גיין מיט א מצב וואס ער איז לא בצדקתך. פארוואס האט ער יא א יום טוב ווייל דער אייבישטער האט אים געגעבן. עס איז א מתנה נישט צוליב זיך. יעמאלט יעמאלט איז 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 גייט ער ארויס פון אלע הגבלות ווייל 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 מצידו וואלט ער דאך עס נישט געהאט. איז דאס קען זיין שמחה דקדושה. אבער יעמאלט גיט ער א צווייטן, פארוואס ווייל עס ווייל וואס ער האט איז דאך אויך נישט זיינע. איז דא אין מאמר אין מאמר דער ערשטער מאמר פון פון דער ערשטער מאמר פון סוכות שטייט דארטן אז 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 וואס איז די אמת'ע נתינת צדקה? די אמת'ע נתינת צדקה איז אז ער גיט א צווייטן ווייל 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 נישט נישט ווייל ער איז א נותן, נאר ווייל מאי איריא דדמי דידך סומק טפי, פארוואס זאל איך האבן יענער זאל נישט האבן? איז במילא גיט ער א צווייטן, דאס איז די אמת'ע נתינת צדקה, נתינת צדקה איך גיב א צווייטן ווייל וואס עפעס קומט מיר מער פאר יענעם? איז ער מסביר אז אז דווקא דווקא דאס דווקא די סארט צדקה די סארט צדקה דאס דאס קומט ארויס דאס איז זורע צדקות דאס איז זורע צדקות מצמיח ישועות זורע צדקות איז איז מ'שטייט דאך אז ערב יום טוב ווייסט ער אז ערב סוכות איז דא א זמן ערב סוכות איז א זמן מיוחד אויף צדקה פון ר"י יא איז דאס איז די סארט צדקה דאס איז די צדקה וואס ער גיט ווייל וואס זאל איך זאל איך האבן יענער זאל נישט האבן. אז איינער גיט צדקה ווייל ער איז א נותן, ער האט אסאך געלט און א חלק פון דעם פון דעם א חלק פון די גבירישקייט איז צו געבן, איז דאס איז דאס מקיים א מצוה, אבער דאס דאס איז נישט די ריכטיגע, דאס איז נישט די צדקה וואס וואס כ'האב געהערט פון מיין טאטן עליו השלום, מער ווי איינמאל האט ער עס גע'חזר'ט, אז דער צאנזער רב איז נסתלק געווארן. האט מען געוואלט שרייבן אויף אים יחיד בדורו במידת הצדקה, האט דער שינאווער רב דער זון נישט געלאזט, זאגט מען קען נישט וויסן זאגט ער, עס קען זיין עס איז געווען א איד, ס'איז דא א איד אין מרחקים, אין א דארף איך ווייס, וואס ער וואס ער וואס ער האט די לעצטע ביסל געלט, די לעצטע ביסל עסן, און ער ווייסט נישט, און קומט א עני און ער גיט אים די, און ער ווייסט נישט צו מארגן וועט ער האבן צו האבן אויף אינדערפרי, צו ער וועט האבן אינדערפרי צו עסן, אבער ער גיט אוועק די לעצטע די לעצטע זיינע, האט ער געזאגט אזא סארט, און האט געגעבן צדקה, אזא סארט צדקה האט דער טאטע קיינמאל נישט געהאט זאגט ער, ווייל ער האט קיינמאל נישט חושש געווען אז ער וועט בלייבן אינדערפרי אן אן א אן א אנבייסן, אן אן ארוחת בוקר. ער האט נישט אמאל די קהילה געבן, איך ווייס, אזא סארט צדקה האט ער קיינמאל נישט געהאט זאגט ער. איז קען מען נישט שרייבן אויף אים יחיד בדורו במידת הצדקה, אזוי דער שינאווער רב האט נישט געלאזט שרייבן די ווערטער. עס איז אז די אמת'ע צדקה וואס שטייט אין תניא אין ליקוטי תורה, די אמת'ע צדקה איז אז ער גיט נישט ווייל ער איז א נותן, ער גיט ווייל ווייל ער ווייסט נישט ווי ווי אה. געהערט אמאל זייער א שיינער פשט אין א זוהר, דא ביי אייך אין אמעריקע איז דא דא ר' מאטל, ר' מאטל זילבער, גאר גאר א חשוב'ער איד, ער איז א איד וואס איז א בקי אין ליקוטי תורה, ישר והפוך, איר ווייסט פון דעם? יא. כ'האב געפרעגט איינעם פון די נאנטע זיינע, איך זע זיינע רייד, ער רעדט זייער אסאך קבלה, חסידות, און איך זע אז די תלמידים הערן זיך איין, פרעג איך אים פון וואנט ווייסן זיי, מילא אז מען לערנט חסידות, אבער וואנט, וואס א ספרים לערנען זיי, האט ער געזאגט, מען האט אים געפרעגט, תלמידים האבן געפרעגט, האט ער געזאגט, לערנט ליקוטי תורה פון אנהייב ביזן סוף וועט איר אלץ פארשטיין. איך פארשטיי אז דער ווארט לערנען ליקוטי תורה פון אנהייב ביזן סוף איז דער טייטש איש לויט פרשת השבוע. אזוי פארשטיי איך. וואנט ווייס איך דען? איך וועל דערמאנען שפעטער וואס כ'האב געוואלט זאגן פון אים וועגן צדקה, אבער אבער דערווייל איך דערמאן עס, דערמאנט זייער א שיינע מעשה. ס'איז געווען א איד אין ירושלים, ווער ס'האט אים געקענט, האט געהייסן ר' נתן נו. נטע? ניין ניין, ער איז געווען, ער איז געווען א פאסעצנער חסיד פון שטאט. איך מיין אז איך געדענק דעם נאמען. ביין? אה? ביין? אלעזר ביין? ווי? אלעזר ביין? ר' אלעזר ביין, ר' אלעזר ביין, יא. ר' אלעזר ביין. ר' אלעזר ביין, ווער ס'ווייסט, איז געווען א מקובל, געלערנט אסאך חסידות, א גערער חסיד געווען אויף די עלטערע יארן. איז בשעת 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 מ'איז געזעצן שבעה איז איז געקומען מנחם אבל זיין דער טשעבינער ראש ישיבה, נו, ווי האט ער געהייסן? ברוך שמעון. ר' ברוך שמעון, ר' ברוך שמעון שניאורסאן, געקומען מנחם אבל זיין. האט ער דערציילט א מעשה אזוי, אז אז אין זיי האבן געלערנט אין חכמי לובלין האבן זיי געלערנט צוזאמען. געלערנט אין חכמי לובלין. ר' ברוך שמעון געלערנט אין חכמי לובלין און און ר' אלעזר ביין האט געלערנט. איז געווען א אסיפה אין די איז געווען א אסיפה אין אין צווישן די די משגיח מיט די ראש ישיבה אלע און מ'האט דן געווען וועגן וועגן ר' אלעזר ביין אז ער א בחור און ער און און ער גייט ארויס יעצט אין די צייט פון לערנען וואס מען לערנט דארטן נגלה גמרא גייט ער ארויס גייט ער אריין אין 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 אוצר הספרים און ער לערנט חסידות. איז געווען א שקלא וטריא, ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן געטענה'ט דארף מען ארויסווארפן פון ישיבה, ס'איז נישט ס'איז נישט לויט די סדרי הישיבה, אריינגיין ער קען לערנען אין אנדערע זמנים אבער נישט אין סדר הלימוד. און ס'איז געווען דארטן דער משגיח, ווי האט געהייסן דער משגיח, גאר געווען גאר גאר א חשוב'ער. שימעלע. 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 שימעלע זעל זעל. זעליכאווער. זעליכאווער. ער איז געווען א, ר' ברוך שמעון איז געווען א גרויסער חסיד זיינער. ר' ברוך שמעון זאגט אז חסידות וואס ער האט געקענט פאר ר' שמעלע'ן און חסידות נאך ר' שמעלע'ן נישט זעלבע נישט זעלבע בעל שם טוב נישט זעלבע חסידות. ער איז געווען גאר, איר ווייסט אז ער איז געווען א צייט וואס ער איז געווען א ראש ישיבה אין חבד אויכעט ר' שמעלע איר ווייסט? יא. ער איז געווען גאר גאר א חשוב'ער איד. דאוונט באריכות יעדן טאג, ער איז געווען גאר גאר א חסידישער איד. ער איז געגאנגען און ער איז געווען א קרבן אין ביי די שואה מיט טלית און תפילין, איר ווייסט? מיט אלעס מיט תפילין איז ער געווען גאר גאר א גרויסער איד. האט רבי שמעון'לע געזאגט אזוי, מ'זאל גיין קוקן אויב ער לערנט לויט די פרשת השבוע איז עס אז דארף מען אבער אויב ער לערנט אויב ער לערנט ער לערנט ער פלעגט לערנען לקוטי תורה אויב ער לערנט לקוטי תורה לויט פרשת השבוע איז דארף מען אים ארויסווארפן איז ער נישט נישט לויטן סדר אויב ער לערנט לקוטי תורה נישט לויט פרשת השבוע זאל מען אים לאזן. דאס הייסט אז עס פארבונדן מיט חסידות נישט נישט ווייל דאס איז פרשת השבוע. אזוי דערציילט ר' ברוך שיק, מ'איז געגאנגען קוקן, ער האט טאקע נישט געלערנט לויט פרשת השבוע, האט מען איבערגעלאזט אין די חכמי לובלין. איך זאג אז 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 ר' ר' מאטל. ר' מאטל זאגט אז מ'דארף לערנען לקוטי תורה פון אנהויב ביזן סוף, איז קען מען פארשטיין אלעס אלע עניינים וואס ער רעדט, אבער נישט לויט פרשת השבוע. כ'מיין נישט דווקא אויף נישט, אבער כ'מיין ער לערנט ווייל ער וויל טאקע לערנען. יא, על כל פנים נחזור לענייננו, איז דער ר' מאטל רעדט וועגן אזא מעשה. ס'איז דא א זוהר. שטייט אין זוהר אז אז תלמידי רבי עקיבא, תלמידי הרשב"י זענען געגאנגען, צוויי תלמידים זענען געגאנגען צוזאמען אין גאס, און אין מדבר, געגאנגען אין א פרשת דרכים, און ס'איז געווען דארטן, געווען דארטן צוויי אידן וואס זענען פריערט, פריערט געגאנגען פאר זיי, און זיי האבן, זיי האבן, זיי האבן, זיי האבן, זיי האבן זיי געהאט עסן, יעדער איינער האט מיטגענומען עסן און טרינקען פאר זיך, מיטאמאל איז געקומען א דריטער איד און געבעטן אז מ'זאל אים געבן צו עסן. האט איינער פון די צוויי חברים אים געגעבן זיינע עסן, זאגט אים דער חבר זיינער, וואס גיסטו אוועק, עסט דאך נישט האבן, וואס גיסטו אוועק, איך וועל דיר נישט געבן מיינע, עסט נישט האבן. אף על פי כן האט ער געגעבן, אף על פי כן האט ער אוועק געגעבן. און זענען געגאנגען ווייטער א כברת דרך, און ס'האט זיך געענדיגט טאקע די עסן ביי אים, און ער איז אנידערגעפאלן בהתעלפות, און ער איז געלעגן געלעגן א פאר'חלש'טער, דער און די צוויי תלמידים פון רשב"י, פון די חבורה פון רשב"י, איינער זאגט דעם צווייטן, קום לאמיר שטיין און קוקן זען, זיכער האט דער אייבישטער, זיכער וועט דער אייבישטער מאכן מיט אים א נס. קום לאמיר זען וואס פאר א נס וועט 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 וואס צוליב דעם האט דער אייבישטער אים מזכה געווען צו געבן צדקה, כדי ער זאל ניצל ווערן פון פון א געוויסע צרה, לאמיר גיין לאמיר שטיין און קוקן וואס פאר א וואס פאר א הצלה וואס פאר א נס איז עט זיין מיט דעם אידן, און ער ליגט פאר'חלש'ט און זיי זיי שטייען אין זייט און ווארטן, מיטאמאל איז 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 ארויסגעגאנגען א שלאנג און ס'איז אראפגעפאלן א שטיין אויף דעם שלאנג און געהארגעט דעם שלאנג, האבן זיי געזאגט, אה, דאס איז דער נס וואס ער וואס ער האט זוכה געווען צוליב די צדקה, האבן זיי אים אויפגעוועקט און אים געגעבן עסן, זיי האבן געברענגט, די תלמידים האבן געהאט עסן און טרינקען, און זיי האבן אים געגעבן, אזוי שטייט אין זוהר. האט ר' מאטל געפרעגט, גייסט אין גאס, אין גאס, אין פרשת דרכים, ס'איז געווען נישט אין גאס, און טרעפסט א פאר'חלש'טן אידן, שטייסט און ווארטסט, זען די ניסים וואס וועט זיין מיט אים, האסט עסן, וועק אים אויף און גיב אים צו עסן, האט עס געטון שפעטער, די ערשטע זאך א פאר'חלש'טער איד גיב אים צו עסן. זאגט ער, שטייט אין גמ', זאגט ר' מאטל פשט אזוי, אז שטייט אין גמרא אז צדקה איז נאר בעידנא דאסיק, תורה איז מעג מען סיי בעידנא דאסיק סיי בעידנא דלא אסיק, אבער צדקה מצוה איז נאר בעידנא דאסיק, נישט בעידנא דלא אסיק. איז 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 ממילא זאגט ער איז זיי האבן זיי האבן פארשטאנען אז ס'גייט זיין א נס, אבער זיי האבן געוואלט אז ס'זאל זיין בעידנא דאסיק. בעידנא דאסיק איז אז ער איז געווען פאר'חלש'ט צוליב דעם וואס ער האט געגעבן די צדקה, איז עס נאך בעידנא דאסיק. איז יעמאלט אבער זיי האבן זיי האבן בדווקא נישט געגעבן קיין עסן, כדי אז דער נס זאל קענען חל זיין. אה? ס'א חריפות, הא? איז איך קלער אז דער עומק פון דעם איז אזוי, אז איינער פאר'חלש'ט זיך מיט צדקה, דאס איז די אמת'ע צדקה. דאס איז די אמת'ע צדקה, ווייל ווייל דאס איז צדקה פון פון התבטלות. איז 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 וואס שטייט אין ליקוטי תורה, דאס איז די אמת'ע צדקה. די אמת'ע צדקה איז מען זוכה צו ניסים. אבער אז מען גיט צדקה אויף צו ווערן א גרעסערע מציאות, ס'איז עכט א מצוה. אבער מאן יימר אז דאס איז ס'איז דא פארשידענע מדריגות אין הצלה, ער האט געדארפט האבן א גרויסע צדקה. א גרויסע צדקה איז אז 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 כל זמן אז ער אז ער איז געווען בהתבטלות צוליב דעם איז דאס א איז דאס א אנדער סארט צדקה. על כל פנים וואס ס'קומט אויס איז, ס'קומט אויס איז די מעשה אז אז אמת'ע צדקה איז בביטול, און צדקה איז פארבונדן מיט שמחה, און ערב ערב סוכות גיט מען צדקה, און שמחה, שמחה איז דווקא פון פון א ביטול פון זיך, וואס זשע פרייט ער זיך? ער פרייט זיך וואס אתה בחרתנו מכל העמים, שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו, דער אייבישטער האט געגעבן, ס'איז נישט ס'איז נישט זיינע, ס'איז א ס'איז א מתנה מלמעלה, דאס איז די אמת'ע צדקה. דאס איז די אמת'ע שמחה. קען זאל דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן האבן טאקע שמחה באמת. ס'איז גרינג צו רעדן, ס'איז זייער שיין צו פארשטעלן, אבער דאס מקיים זיין איז יא, ס'איז. דארף זאגן על חטא. יא יא יא. יא. דער אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין פרייליך. דאס האב איך אמאל געהערט דעם ווארט אז פארוואס סוכות דווקא איז זמן שמחתינו איז ווייל כל זמן אז כל זמן אז מען זיצט בדירת קבע קען נישט זיין קיין אמת'ע שמחה, נאר אז ס'איז צא מדירת קבע ושב בדירת עראי איז אז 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 קיינער האט אז איז איז יעמאלט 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 איז עס א זמן מוכשר אויף די אמת'ע שמחה. איך האב געהערט פון א אידן, איך ווייס נישט פון וואנעט, איך געדענק דער איד וואס האט עס מיר געזאגט, אבער איך געדענק נישט, אפשר האט ער עס געזאגט מיט דילעי, זאל זיין שמחה באמת, טראכטן וועגן א צווייטן אידן, דאס איז זיכער. א גוט מועד, א גוט מועד, א גוט יום טוב, א גוט מועד, א פרייליכע יאר זאל זיין, זאל זיין שמחה א גאנץ יאר. זאגט א ברכה, זאגט מיר אויכט א ברכה, זאגט מיר אויך זאל זיין פרייליך. אמן, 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 כל טוב, כל טוב, א פרייליכן יום טוב.